ita tenke foti, iha kategoria tolu ne'e tenke foti. Primeiru ne'e, ida, mane ida, feto ida, mane ida, feto ida, são ema na'in-neen kedas. I sira hirak ne'e maka prontu, i prontu para atu partisipa iha eventu internasionál iha rai-liur, iha 11 nações, inkluidu Timor-Leste. Ha'u hakarak dehan ba kolega sira, imi bele. Ha'u bele, tanba sá imi labele? Imi pasti bele. No ha'u fiar katak imi sei halo di'ak liután ha'u. Dalan ne'ebé di'ak hodi kontinua ba kompete rai-liur. Maibé esperansa ne'ebé mak iha to'o agora seidauk atinje, nafatin atu esforsu an di'ak liután atu nune'e bele atinje esperansa ne'ebé mak bele gaña vitória ne'ebé iha internasionál. Olá, saudações desportivas ba maluk sira hotu, hamutuk fali ho ha'u Ika Muniz, no mós ha'u-nia belun Jimmy Fernandes. Iha programa Lala'ok Desportu Bele. Oras ne'e daudaun ami rua belun Ika iha ona Federasaun Siklista. Atu hatene kle'an kona-ba saida mak federasaun halo durante ne'e, tuirmai ita bá akompaña hamutuk de'it. Toys on lease to, made your whole year in a week too, yeah. Main bitch out of your league too. Side bitch out of your league too. House so empty, need a centerpiece. 20 racks a table come from ebony. Cut that out. Di'ak belun desportiva sira hotu, agora daudaun ha'u ho ha'u-nia belun Jimmy hamutuk hela ho Prezidente Federasaun Siklizmu de Timor-Leste nian, Señór Ângelo Henrique. Di'ak, ami sei dada lia badak ho Señór Prezidente. Di'ak, Señór Prezidente, karik bele esplika uitoan prosesu harii Federasaun Siklizmu Timor-Leste ne'e, mais ou menus oinsá? Sin, Federasaun Siklizmu harii iha dia 21 de abril de 2001, momentu sei iha Nasoins Unidas nia tempu. I harii ne'e harii iha distritu Dili. Iha momentu ne'ebá, iha reuniaun boot ida ne'ebá, atu halo bentuk be CDTL. Iha ne'ebá ne'e sira husi komisaun organizadora hili ema sira ne'ebé, de momentu ne'e, ema sira ne'ebé maka iha potensiál para atu tuur iha fatin-fatin hirak hanesan responsavel ba iha federasaun sira, maka ida maka inklui ba Federasaun Siklizmu. I depois ida-ne'e hotu tiha, depois de formadu buat sira-ne'e hotu, Federasaun Siklizmu iha momentu ne'ebá ne'e sei la iha ofísiu, la iha elementu sira ne'ebé maka, elementu iha tiha ona, maibé la iha apoiu ne'ebé maka sufisiente para atu hala'o atividade sira ne'ebá. Iha atividade uitoan maka Nasoins Unidas fó para halo atividade ne'ebá kuandu iha tinan Nasoins Unidas nian, para hodi sira mós konvida Federasaun Siklizmu atu hala'o atividade hirak ne'e. Maibé atividade normál hanesan baibain ne'e seidauk iha tanba ami la iha, seidauk iha, hatete karik dehan katak seidauk resmi ne'e, bahasa dehan seidauk resmi. Ita-nia legál, tanba ita-nia governu seidauk forma. Sin, Señór Prezidente, mais ou menus depois de harii federasaun ida, mais ou menus difikuldade ka ou dezafiu saida mak ita-boot sira hasoru iha ne'e? Sin, difikuldade ou dezafiu ne'ebé maka Federasaun Siklizmu atravesa maka ne'e. Primeiru, instalasaun. Instalasaun, quer dizer, ne'e ofísiu ne'e. Ofísiu permanente ida ba federasaun para hodi federasaun bele ho administrasaun ne'ebé maka di'ak. I segundu, mezmu ke governu fó ona apoiu maka'as tebes ba iha Federasaun Siklizmu, maibé ha'u hanoin buat sira-ne'e seidauk sufisiente. Tanba se ita hakarak eventu sira-ne'e, desportu ne'e la'o ba oin, ita tenke iha suporta maka'as kona-ba finanseira. Kona-ba finanseira. Agora, Federasaun Siklizmu iha ninia programa ne'e tinan-tinan iha. Iha programa Se ha'u hakarak hamutuk ho programa nasionál ho internasionál, hamutuk neen. Hamutuk neen. Mas buat ne'e la'o. Ho orsamentu ne'ebé maka governu fó ne'e sufisiente. Mas ami hakarak, se bele karik, fó liután. Fó liután para ke atividade ida-ne'e bele la'o nafatin to'o fim do ano. Ho orsamentu ne'ebé mínimu ida-ne'e mós ami sei halo to'o fim do ano. Agora, ha'u hakarak hatete de'it katak, ohin ha'u hatete de'it katak atividade ou programa Federasaun Siklizmu ninian ne'e neen kedas. Ida maka eventu nasionál iha rua. Ida maka Kampeonatu Nasionál MTB, ida maka BMX. Sin, kona-ba siklista nasionál ne'ebé partisipa iha eventu internasionál iha rai-liur. Komu ita agora tama iha Ázia, nasoens Ázia, inkluidu Timor-Leste. I entaun, 11 nasoens ida-ne'e, 10 nasoens ida-ne'e, ita tenke partisipa hotu. Agora, atleta sira ne'ebé maka atu partisipa ba iha eventu hirak ne'e, atleta sira-ne'e tenke liuhusi Kampeonatu Nasionál tinan-tinan. Agora, iha ne'ebá ne'e, iha kategoria tolu. Iha Kampeonatu Nasionál, iha kategoria tolu. Maka elite feto mane, junior feto mane, ho master feto mane. Agora, hirak ne'e, ita tenke foti, iha kategoria tolu ne'e, tenke foti primeiru ne'e, ida, mane ida, feto ida, mane ida, feto, portantu, são ema na'in neen kedas. I sira hirak ne'e maka prontu, i prontu para atu partisipa iha eventu internasionál iha rai-liur, iha ne'ebé de'it, iha 11 nasoens, iha 11 nasoens, inkluidu Timor-Leste. Prezidente, ne'ebé mak sira tuur iha liur ne'e? Sin, iha eventu cross country Olympic, karik iha nasaun ne'ebé maka halo eventu de'it ba cross country Olympic, ita haruka ema cross country Olympic ba ne'ebá. Se eventu ne'ebé, iha nasaun ne'ebé maka organiza downhill, ita fó mak downhill ba. Se ne'ebé mak organiza BMX, ita haruka BMX mak ba. Ida-ne'e. Sin, Prezidente, ida-ne'e ita haree mós kuaze iha prémiu barak-barak karik. Ida-ne'e nia rezultadu husi karik ita-nia atleta sira manán eventu ruma ka oinsá? Sin, prémiu sira-ne'e, ne'e husi atleta nasionál sira. Ne'e husi atleta nasionál sira ne'ebé maka tinan-tinan, hanesan ohin ha'u ko'alia tiha ona katak iha tinan-tinan sempre iha eventu iha uluk, ami iha mós iha eventu nasionál ida ke Taça da Paz. I Taça da Paz ida-ne'e ne'e, iha em primeiro lugar, foufoun ne'e, sé mak fó apoiu ne'e, Sua Exelénsia Doutór Ramos Horta mak fó apoiu orsamentu ida-ne'e ba iha Taça da Paz ida-ne'e. Mas depois to'o ikus mai, kuandu Doutór Ramos Horta kuandu sai ona husi prezidénsia, i entaun nia entrega ba iha Sekretáriu Estadu Juventude e Desportu, natoon ne'e, Sua Exelénsia Señór Miguel Manetelu, kontinua to'o ninia mandatu remata. Mas depois to'o ikus mai, ida fali ne'e, la iha tiha ona, buat ne'e para tiha ona. I ne'e prémiu sira mak ida-ne'e, mak ami fó ba atleta sira. Agora ida fali boot liu ne'e, ne'e tasa ida ba, tasa prezidente da Federasaun Siklizmu, ba hotu-hotu ne'e rotativa. Ba hotu-hotu ba tinan-tinan tenke hala'o. Ya, ida-ne'e. Di'ak, belun desportiva sira hotu, ida-ne'e maka ami dada lia badak ho prezidente Señór Ângelo Henrique, nu'udar prezidente ba Federasaun Siklizmu Timor-Leste. Di'ak, tuirmai ami sei dada lia badak tan ho estrutura sira seluk nafatin de'it iha programa Lala'ok Desportu. Bele. Di'ak, belun desportiva sira hotu, oras ne'e daudaun ha'u-nia belun Ika hamutuk ona ho Konsellu Arbitrajen husi Federasaun Siklizmu Timor-Leste nian. Atu hatene kle'an kona-ba saida mak nia halo ne'e, tuirmai ami sei ba dada lia hamutuk ho Señór Herculano dos Santos. Señór Herculano, di'ak ka lae? Di'ak. Sin, Señór Herculano, karik ita-boot bele esplika uitoan durante ne'e saida mak ita-boot halo iha Federasaun Siklizmu. Kona-ba arbitrajen nia servisu, ita prepara dadus ne'ebé ke hetan husi atleta sira hotu. I depois, kuandu iha kampeonatu ruma, ita sempre prepara pontus para atu bele hetan atleta ne'ebé ke iha pontus di'ak liu para atu bele kompete iha eventus internasionais. Sin, durante ne'e karik ita-boot sira hetan ona ka atleta sira ne'ebé mak iha pontus di'ak hodi bele kompete iha eventu-eventu internasionais sira? Foin daudaun ne'e ita timoroan ida, Tomás Lee, hetan segundu lugár iha downhill. I depois nia sai hanesan atleta terbaik ba Timor-Leste. I depois tuir fali mai ami sei prepara nia para atu bele bá tuir eventus internasionál iha Ázia. Sin, iha Ázia ne'e karik ne'e husi federasaun mak prepara ou nia rasik mak sei prepara bá ne'ebá? Ne'e tenke ser husi federasaun mak prepara para atu bele haruka bá tuir rekomendasaun internasionál UCI ninian. Sin, karik bá to'o iha ne'ebá karik preparasaun ba materiál hanesan bisikleta sira-ne'e, ne'e tenke tama ba kategoria internasionál ou karik uza de'it bisikleta baibain? Kona-ba downhill ninian, atleta ida-idak bá tenke ser lori rasik nia bisikleta. Ne'e husi be federasaun UCI mós rekomenda kedas ne'ebé eventu hotu-hotu ida-idak bá lori kedas nia bisikleta rasik. Mais ou menus, señór, agora daudaun ne'e federasaun iha planu atu halo eventu iha fulan oin ou fulan tuirmai iha ka lae? Eventu agora tuir fali mai ne'e federasaun seidauk iha planu tanba foin daudaun ne'e ita remata ho eventu boot ne'ebé ke Tour de Timor, depois be cross country Olympic, Trail MBC, ho downhill ne'e. Ne'ebé agora ita sei prepara hela de'it atleta sira-ne'e para atu hein. Depois tinan oin mai ita prepara atleta di'ak liután para atu bele tuir eventus internasionais. Di'ak, Konsellu Arbitrajen. Durante ne'e atleta sira-nia preparasaun hodi kompete iha eventu-eventu internasionál ne'e mais ou menus hanesan la'o di'ak ou karik iha mós dezafiu ruma ba ita-nia atleta sira? Quer dizer que preparasaun ba atleta sira di'ak, tanba sira sempre iha loroloron, sempre ida-idak rua-rua sempre iha treinu. Maibé hanesan suporta ba sira ne'e mak seidauk iha. I hanesan estadu, ita-nia estadu ne'e seidauk fokus tau matan ba atleta sira ne'ebé ke iha, hanesan iha, saida, bá tuir beibeik kompetisaun ne'e, ou seidauk treinu didi'ak para atu bele bá tuir kompetisaun iha liur. Quer dizer que ita hatene dehan katak ita-nia atleta ne'e barak iha poténsia, maibé preparasaun di'ak ba sira ne'e mak seidauk iha. Ida-ne'e mak saida vantajen ne'ebé ke ita hasoru, depois dezvantajen barak ne'ebé ke ita enfrenta mak ida-ne'e de'it. Di'ak, belun desportiva sira hotu, inan mak ami na'in-rua Belun Ikan dada lia hamutuk ho Konsellu Arbitrajen husi Federasaun Siklismu Timor-Leste, Señór Herculano dos Santos. Nafatin de'it ho ami iha programa Lala'ok Desportu, bele! We are all living the same way, the same way. Di'ak, belun desportiva sira hotu, agora daudaun ha'u ha'u-nia belun Jimmy hamutuk ona ho maun Fidelio Pires, nu'udar apoiu tékniku no mós lojístika iha Federasaun Siklismu ida-ne'e. Di'ak, hakarak hatene klaru liután kona-ba maun Fidelio nia servisu, mai ita bá hamutuk de'it. Maun Fidelio, karik bele esplika uitoan maun Fidelio nia servisu durante iha Federasaun Siklismu ida-ne'e? Sin, obrigadu. Uluk nanain, ha'u atu esplika uitoan katak ami iha ne'e, ida-idak ho ninia funsaun, ha'u esplika liu ba ha'u-nia funsaun, ha'u-nia servisu. Ha'u-nia servisu, antes no depois de eventu, ha'u preparasaun lojístika. Ha'u prepara saida mak presiza, mas primeiru ha'u halo proposta. Ha'u halo uluk survei ba iha fatin eventu, haree uluk ninia área. Depois, iha ne'ebá ita presiza saida-saida, mai ami haree stan lojístika iha ami-nia gudang mak iha. Ami sei uza, mas kuandu sei la to'o, ha'u halo fali proposta foun ida para bá sosa foun, bá sosa aumenta tan. Depois de eventu ne'e hotu, ami rekolla fila fali, tau hamutuk hotu stan sira-ne'e, ita halo inventarizasaun, inventóriu. Ita sura fali stan ne'ebé mak aat, tempu ita uza, stan ne'ebé mak sei di'ak ita hatama fila fali, no buat sira-ne'e hotu, depois ita halo relatóriu mai iha Mak iha sira parte finansas nian. Kuandu iha parte apoiu tékniku, ha'u servisu tinan, ba tinan ne'e, ba tinan tolu ona. Nia tékniku liuliu mak hanesan be iha siklizmu, iha liuliu mak iha mountain bike, nia kategoria ida be kelas mountain bike nian, iha kategoria C3, C2 ho C1. Uluk hahú primeiru ho C3 ne'e, ninia dalan hanusá. C3 ne'e maksudnya hanusá, maun Fidelio? Kategoria tiga. Kategoria tiga. Uluk hahú primeiru ita-nia, ami-nia eventu Timor-Leste International Mountain Bike Challenge, ne'e hahú uluk husi kategoria tiga ne'e. Ne'e ho ninia perkursu, ho ninia track, ho ninia race ne'e, ke mais, hanesan dehan, sei simples tanba ita foin hahú. Husi ne'ebá ita estuda mai prosesu naik level ba kategoria dois, ita-nia perkursu tenke muda ona. Hanesan ho iha perkursu laran ne'e, ho ninia dalan ne'ebé maka araska uitoan, nia teknikal ne'e barak liu, depois ho distánsia mós kada vez la hanesan. Depois, hanesan foin daudauk, semana hira liubá, iha kategoria um, sa'e ba level mak aas liu, mak ba C1 ne'e, ne'e ita halo nia perkursu, ita halo nia track ne'e, ne'e lumayan lebih, hanesan dehan la besik ba perfeitu hanesan kategoria um, mas mais ou menus ita halo di'ak liu tinan hira kotuk bá. Ne'e mak hanesan foin daudauk, karik kolega média sira balu be bá to'o iha ami-nia perkursu ne'ebá bele foka, bele hatene saida mak ami halo ne'ebá, mais ou menus ninia lala'ok hanesan ne'e. Obrigadu. Maun Fidelio, iha eventu mountain bike ne'e, partisipasaun husi siklizmu ne'e oinsá, másimu ka ou sei falta tan buat balun? Di'ak. Siklista sira iha tinan liubá eventu ka la hanesan ho tinan ida-ne'e. Iha ne'e MTB mak kampeonatu nasionál ho Timor-Leste International Mountain Bike Challenge. Sira-nia partisipasaun ne'e klaru ke tuir sira-nia esforsu másimu, tanba sira mós bele kompete ho ita-nia rider internasionál sira ne'ebé mak mai. Maske sira la hetan prémiu iha kategoria overall, be, hanesan dehan husi primeiru lugar to'o terseiru ou kintu lugar, mas iha be 10 besar ne'e ita-nia atleta nasionál mós bele tama iha ne'ebá. Sin, maun Fidelio, karik bele esplika mós uitoan kona-ba saida mak ita-boot sira presiza hanesan materiál relasiona ho eventu ne'ebé mak karik ita-boot sira loke. Materiál saida mak importante ita-boot sira atu uza? Materiál ba perkursu, liuliu hanesan tanba ita muda ona kategoria, ita sa'e tan level. Ne'e, hanesan foin daudauk ne'e presiza ai, ai barak tebes para atu halo ponte, i hanesan tanba ita ke'e iha rai-lolon, kada vez rai halai ita tenke taka ai kabelak para, hanesan dehan hodi satan netik rai labele halai. Ida-ne'e ba mountain bike nian? Mountain bike nian, sin. Ida kategoria XCO nian, hanesan foin daudauk liubá. Jadi ita halo track ne'e presiza materiál sira-ne'e, hanesan mós besi. Besi para atu satan netik ai kabelak ne'e, ita prega baku tan ba rai. Hanesan be pregu ou buat sira-ne'e hotu. Mas ida-ne'e la fó perigu ba siklista sira? Tanba iha perkursu ne'ebá, iha track ne'e, ita hanesan dehan, ita halo buat ne'ebé maka mais ou menus sira bele liu. Mas ita mós tenke fahe katak dehan buat ne'ebé mak sira liu, la'ós ema sira bailetan sira, ita bele iha bisikleta iha dalan, ita bele bá iha festival sira dalan. Tanba ne'e mak eventu siklizmu hanesan desportu ida ke sira bele kompete iha ne'ebá, la'ós hanesan ho ita ema bailet bele sa'e bisikleta bele liu sira-nia dalan. Jadi tanba hanesan ohin ha'u esplika tiha ona, husi kategoria tiga, dua, satu, kategoria ida últimu mak ida be, kategoria satu ne'e, ita halo dalan ida ke iha siklizmu laran sira temi naran technical, teknika. Katak fatin sira-ne'e ba duni siklista sira. Ba duni sira, sin, klaru. Di'ak, belun desportiva sira hotu, ida-ne'e mak ami-nia dada lia badak ho maun Fidelio Pires, nu'udar apoiu tékniku no mós lojístika iha Federasaun Siklizmu Dili. Tuirmai ami sei dada lia badak tan ho siklista sira seluk. Nafatin de'it programa Lala'ok Desportu. Bele! The night seems to fade. Di'ak, belun desportiva sira hotu, agora daudaun ha'u hamutuk ona ho siklista nasionál, Mana Francelina. Di'ak, hakarak hatene barak liu kona-ba Mana Francelina ninia atividade hanesan siklista, di'ak, tuirmai ita bá dada lia hamutuk. Mana Ance, mais ou menos durante ne'e tuir eventu iha rai-laran de'it ka ou internasionál hotu? Atu dehan de'it, iha rai-laran no mós internasionál, ha'u tuir hotu, maibé eventu primeiru ne'ebé ha'u tuir boot mak Tour de Timor, iha 2009 ne'ebé hanesan feto Timor ne'ebé primeira vez tuir Tour, tanba só ha'u de'it mak selesionadu. Entaun, orgullu atu reprezenta feto sira seluk hodi kompete iha eventu internasionál ida-ne'e ba primeira vez. I ha'u mós tuir eventu barak iha Ázia, no mós ida boot liu, iha hanesan iha Austrália mós ha'u bá, iha Malaysia dala barak, Indonézia, Filipina, Thailand, Vietnam, Myanmar, no mós boot liu mak iha Rio de Janeiro, iha Olimpiade, ne'ebé hanesan oportunidade primeiru ba siklista timoroan primeiru bá tuir eventu Olimpiade iha ne'ebá. Ne'e hanesan orgullu la halimar, ya, hanesan reprezenta kolega sira hotu, kontente tebetebes tanba bele hatudu iha ne'ebá katak siklista timoroan mós iha. Mana Ance, durante tuir eventu ne'e prémiu, mais ou menos prémiu hira mak Mana Ance lori ona mai Timor, internasionál nian ou nasionál nian? Nasionál, ha'u bá Tour de Timor nian, husi 2009 to'o 2013, ha'u hanesan champion ba nasionál nian, no mós iha 2013 primeira vez timoroan manán internasionál ba Tour de Timor, ne'e primeira vez, até agora mós seidauk. Entaun, momentu ne'ebá mós hetan asidente, maibé orgullu, i hanesan challenge ka dezafiu ha'u para bele hatudu katak timoroan pernah manán Tour de Timor, la'ós ema internasionál de'it. I medalla kona-ba Tour de Timor barak tebetebes, ha'u hanoin pernah juara dua mós iha internasionál, maibé ba nasionál mós hanesan. Depois mós hetan primeiru prémiu ka medalla husi internasionál, hanesan iha Bali Mountain Bike Marathon pernah juara satu, no mós juara tiga, i iha Filipina Asian Mountain Bike Series pernah hetan. Liuliu mak tanba eventu ne'ebé iha liur sempre ho UCI ka União Ciclismo Internacional, entaun ne'ebé ita bele kolekta poin ba iha Olimpiade. Entaun eventu sira ne'ebá la hetan osan barak uitoan, maibé ita hetan poin di'ak para bele bá iha Olimpiade. Entaun, ha'u kontente tebetebes tanba ne'e la'ós ha'u-nia servisu de'it, maibé ema barak ne'ebé envolve, hanesan sponsor, federasaun, no mós karik governu, ka ema seluk ne'ebé dala ruma mós sira la sadar ba sira-nia kontribuisaun, maibé buat hirak ne'e hotu mak bele halo ha'u to'o iha target ne'ebá. Ikus liu, Mana Ance. Mensajen ba feto sira ne'ebé mak hanesan sira iha talentu iha atu siklista nian. Maibé sira sei hanesan, ai, ha'u bele ka labele, karik Mana Ance liuhusi programa Lala'ok Desportu ne'e karik bele hato'o hela mensajen ba sira, bele fó korajen ba sira, hodi sira bele mós partisipa iha federasaun ida-ne'e ka ou tantu federasaun sira seluk. Di'ak, molok atu fó motivasaun ba sira, ha'u hakarak konta ha'u-nia, oinsá ha'u bele tama iha ne'e, ba siklizmu. Ha'u hakarak dehan katak ha'u uluk bisikleta la iha. Maibé ha'u empresta, aluga bisikleta, maske uitoan, pois husi Dili, husi Baucau to'o mai Dili loron ida, entaun iha kolega ida ne'ebé hanesan, wow, nia hakfodak ba ha'u-nia hakazan ida-ne'e, nia hola bisikleta ida ba ha'u. Entaun, ha'u hakarak dehan katak bainhira ita hakarak buat ruma, ita tenke hatudu uluk lai, tanba ita labele husu uluk. Ita tenke halo buat ruma para ema dehan, oh, nia hakarak duni, oh, nia bele. I dezafiu barak la halimar, ha'u bele dehan uluk ha'u servisu, ha'u eskola, tempu susar liu atu tuir, maibé ha'u koko fahe tempu hodi tuir. Entaun, ba ha'u, ha'u hakarak dehan ba kolega sira, imi bele. Ha'u bele, tanba sá imi labele? Imi pasti bele. No ha'u fiar katak imi sei halo di'ak liután ha'u. I bainhira imi hakarak, labele hein de'it. maibé ita tenke servisu maka'as hodi hetan, berusaha nafatin, maibé sempre ho dalan ne'ebé di'ak atu lori ita ba ita-nia mehi. Labele, tanba dala ruma ita bele hili dalan sala. Entaun, di'ak liu mak ita hatene saida mak ita hili hodi ita to'o iha ne'ebá. Atu nune'e labele hafo'er mós ita-nia naran, buat sira-ne'e. Entaun, ha'u fiar katak imi bele, se imi iha mehi, imi hakarak sai siklista ka, saida de'it, bele, imi iha talenta iha ne'ebé de'it, se imi hakaas an, pasti bele, ne'e bele. Imi tenke esforsu an, labele hein de'it. Oke, di'ak mana Anci, obrigada barak ba tempu. Oke, di'ak belun desportiva sira hotu, ida-ne'e mak ha'u-nia dada lia badak ho mana Anci, siklista nasionál Timor nian. Nafatin de'it iha programa Lala'ok Desportu. Bele! You got me, baby, I got your back. Looking at you, thinking about all of the ways that you know me, I can't get enough. Hai, Jimmy kole loos. Hai, ó kole ka lae? Kole. Hai, agora ó dehan ba ita-nia belun desportiva sira hotu, agora daudaun ita iha ne'ebé hela? Oke, di'ak belun desportiva sira hotu, oras ne'e daudaun ha'u-nia belun Ika iha ona Maloa Ailok Laran, Dili, fatin ne'ebé siklista sira baibain halo treinamentu ba. Atu hatene kle'an kona-ba saida mak sira halo iha ne'e, tuirmai ita bá hamutuk. If you fall, I will be there. Let's light up like the moon. Yeah, we take it off, make it even brighter. Di'ak maluk desportiva sira hotu, oras ne'e ha'u-nia belun Ika hamutuk ona ho siklista na'in-rua, belun Eugênio no mós Dukatan. Atu hatene kle'an liu kona-ba tanbasá mak sira hakarak hamutuk iha Federasaun Siklismu, tuirmai ita sei bá dada lia hamutuk ho sira. Di'ak, belun Eugênio, di'ak lae? Di'ak, di'ak. Sin, belun Eugênio, ita karik bele esplika uitoan tanbasá mak ita-boot gosta hakarak envolve iha desportu ida-ne'e, liuliu iha siklista. Di'ak, ha'u hahú ki'ikoan kedas, sa'e bisikleta ki'ikoan, nakar bisikleta ki'ikoan, depois iha primu ida bolu ha'u, depois nia dehan se hakarak nakar bisikleta de'it ema la koñese ita, maibé se hakarak atu envolve an iha MTB, ema bele koñese ita. Tan ne'e ha'u kontinua ho desportu ne'e tanba ao mesmo tempo di'ak ba ita-nia saúde. Oke, di'ak. Durante ne'e karik, eventu saida-saida mak ita-boot tuir ona? Ha'u tuir eventu hahú kedas husi 2010, iha momentu ne'ebá tinan seidauk to'o, maibé komu se tanba interese liu tiha ona iha bisikleta, entaun ha'u hakarak tuir iha Tour de Timor 2010, hahú husi ne'ebá até a data 2017, ne'ebé durante ne'e konsege kompete iha eventu internasionál sira iha liur, hanesan eventu dahuluk konsege reprezenta Timor-Leste iha Kampeonatu Aziátiku ne'ebé mak realiza iha Índia, depois tuirmai, ne'e hanesan dalan ne'ebé di'ak hodi kontinua bá kompete iha liur. Maibé esperansa ne'ebé mak iha to'o agora seidauk atinje, nafatin atu esforsu an di'ak liután atu nune'e bele atinje esperansa ne'ebé mak bele gaña vitória ne'ebé iha internasionál. Oke, sin. Atu envolve an iha desportu ida-ne'e, quer dizer que la'ós fasil. Oinsá preparasaun ba bisikleta sira-ne'e, karik ida-ne'e mai husi ita-boot rasik ou karik husi federasaun? Di'ak, kona-ba preparasaun husi bisikleta, hahú kedas husi ita-nia interese, entaun família suporta tebes, kolega sira, maibé ida ne'ebé mak loke dalan di'ak liu ba ita mak Federasaun Siklismu ne'ebé mak sempre suporta ita hodi bá tuir iha kompetisaun sira, la'ós de'it iha nivel nasionál, maibé no mós nivel internasionál. Sin, nivel nasionál ne'e kompetisaun saida-saida mak ita tuir ne'e? Iha ne'e ha'u-nia tipu eventu ne'ebé mak mais espesializadu liu iha XCO, Cross Country Olympic ne'e. Ne'e mak hanesan halai iha arena sira-ne'e. Iha maratona di'ak maibé komu se agora ho eskola treinu menus ne'ebé mais gosta liu iha XCO de'it, tanba ne'e halai arena de'it. Di'ak belun desportiva sira hotu, ida-ne'e mak ha'u-nia dada lia badak ida ho Eugênio, hanesan siklista timoroan ida. Tuirmai ha'u sei entrega ba ha'u-nia belun Ika. Obrigada belun Jimmy. Di'ak belun desportiva sira hotu, agora daudaun ha'u hamutuk ona ho siklista nasionál Dukan. Ha'u sei dada lia badak ho nia. Oke, di'ak belun Dukan. Tanbasá mak ita-boot hili desportu ida-ne'e? Tanba ha'u gosta desportu ida-ne'e. Sin, além de gosta, saida tan? No. Uluk sei ki'ikoan gosta duni ka, ou ho idade ida hanesan ne'e mak gosta, foin gosta ka, oinsá? Uluk sei ki'ikoan ha'u gosta kedas desportu ida-ne'e. Desportu ne'e. Sin. Ha'u sente kontente tanba. Sente kontente, enjoy ho desportu ne'e, tanba ne'e mak Duncan hili sai hanesan siklista nasionál Timor nian, loos ka lae? Loos. Duncan, ita haree iha ne'e iha arena ne'e ekstrem uitoan. Tanba sá mak imi hili arena ida-ne'e para sai hodi imi-nia fatin treinamentu, nusá la hili fatin seluk? Hili arena ida-ne'e di'ak tanba treinu ne'e treinu de'it para aban-bainrua sai ba rai-liur karik kompete malu ho internasionál sira. Oke, di'ak belun desportiva sira hotu, ida-ne'e mak ha'u belun Jimmy nia entrevista badak ho siklista nasionál. Tuirmai ami sei dada lia barak tan ho siklista sira seluk nafatin de'it iha programa Lala'ok Desportu. Bele. Di'ak belun desportiva sira hotu, daudaun ne'e ha'u-nia belun Ika hamutuk ona ho siklista nasionál ida, Matias Lee. Atu hatene kle'an kona-ba durante ne'e saida mak nia halo, tuirmai ita sei ba dada lia hamutuk ho nia. Di'ak belun Matias, tanba sá mak ita-boot hili desportu? Ha'u hili desportu ne'e tanba desde husi ki'ik, ha'u-nia pai mãe ajuda ha'u hean bisikleta, suporta ha'u, na'in-rua iha rai-liur, hetan rezultadu di'ak, agora mai Timor-Leste, reprezenta ha'u-nia rai, hetan segundu lugár iha internasionál kategoria. Sin, durante ne'e, iha eventu nasionál ne'e, eventu saida-saida mak ita tuir ona? Iha Timor-Leste, ha'u tuir eventu rua ona, XCO ho downhill. XCO ha'u hetan rezultadu di'ak. Di'ak belun Matias, durante ne'e eventu nasionál saida-saida mak ita-boot tuir ona? Ha'u tuir ona eventu nasionál rua, ida mak XCO, ida mak downhill. Iha XCO ha'u hetan kintu lugár, iha downhill ha'u hetan segundu lugár. Ne'e mós halo ha'u kontente ona, tanba kleur la partisipa Timor-Leste. Agora fila husi rai boot mai fali ha'u-nia rai, partisipa fali, halo ha'u kontente tebes-tebes. Oke, iha rai-liur ne'e, iha nasaun ne'ebé-ne'ebé mak ita-boot tuir ona eventu liuliu kona-ba siklista nian? Ha'u tuir eventu downhill iha Inglaterra. Di'ak belun Matias, durante tuir eventu sira nasionál, tantu internasionál, oinsá ita-boot kontente ka lae? Ha'u sente kontente tebetebes. Ha'u sente kontente liu, bainhira ha'u partisipa iha ha'u-nia rai Timor-Leste, no hetan segundu lugár iha kategoria internasionál. Oke, di'ak ne'e mais ou menus durante ne'e hetan suporta husi família? Sin, desde husi ki'ik to'o agora, ha'u-nia pai, mãe, maun-alin sira sempre suporta ha'u. Dehan ó halo buat ne'ebé ó gosta. Oke, di'ak belun Matias, ami rona informasaun katak ita-boot segundu lugár iha downhill. Tanba sá mak hili espesialista iha downhill ida-ne'e? Ha'u hili downhill tanba uluk sei ki'ik, maun hatete ha'u BMX ita-boot halai kleur ona. Agora buka took mountain bike, ne'e maun hatete ha'u ó haree downhill ne'e, ne'ebé ha'u haree, haree. Tanba ida-ne'e mak ita-boot hili downhill atu sai ita-boot nia espesialis? Sin. Haree treinu, treinu, maun haree ha'u di'ak, pai mãe suporta ha'u. Ne'e ha'u halai to'o agora. Oke. Di'ak belun desportiva sira hotu, ida-ne'e mak ami rua belun Ika dada lia hamutuk ho siklista timoroan, Matias Lee. Nafatin de'it ho ami iha programa Lala'ok Desportu, bele! Belun Matias, di'ak ka lae? Ulang balik, ulang balik. Oh? Cut, cut, cut. Desportu ne'e tanba desde husi ki'ik. Kontente, labele, labele. Ida, rua, tolu, koko. Olá, ga. Repete. Cut lai. Hamutuk fali ho ha'u Ika Moniz, no mós ha'u-nia belun Jimmy Fernandes. Di'ak, agora daudaun ami iha ona programa. Save me. Ami husi Federasaun Siklismu Timor-Leste. Lala'ok desportu, bele!